Dai ni gaw, Jahaza, ndai KBC Chyum Laika masat laban. Shaloi gaw, Chyum Laika masat laban htum ai hte seng na, ginjaw kaw na, lajang da mungga lam ni nga ai. Ndai gaw, ndai chyoi pra ai Chyum Laika hpe anhte hkam la lu ai hpe chyeju dum myit dum na matu masat nhtoi laban rai nga ai. Dai majaw, ndai gaw, masat nhtoi mungga hpe ga ai, ginjaw kaw na shalai ai. Ndai gaw ahkyak ai lami langai hpe anhte ni, dai ni Jahaza hpung masha ni kalang bai shat lai lai na myit dum lu na matu. Hpa majaw, Chyum Laika masat nhtoi aten hta anhte gaw, ndai laban nhtoi hpe ahkyak da na anhte galaw ra ai. Ndai hpe shaleng da ya lam nga ai, dai hta ahkyak ai gaw hpa baw i nga. Anhte hpe dai ni anhte hti mai ai, Karai Kasang a mungga laika buk byin hkra galaw ya ai, Sara wa Hanson, ndai Chyum Laika hpe, lai wa sai 1927 e, March ta gaw, dai ten hta ap ya shaloi na, shi a shaman ga ndai lawm ai, ndai hpe ngai bai hti shalai na re, ngu dai ni, anhte hpung sha ni mung kalang bai madat na n-gun la bai myit dum shingran lu na matu re. Hpa majaw i nga, 2027 hta gaw, anhte Chyum Laika hpe e, Jinghpaw Chyum Laika hpe hkam la lu ai shaning 100 ning hpring sa na re. Dai gaw anhte wu di di, chyeju shakawn hpawng kaba hpe mung anhte galaw na matu hkyen nga ai. Rai gaw, ndai gaw, Sara wa Hanson, Chyum Laika ap ai shaloi, Sara kaba Damau Nawa lata hta Chyum Laika hpe ap ya shaloi, ndai gaw shaman ga, shaman ga nga kaw na gaw, dai hte hprai ai kaw na gaw, dai hte shai yang gaw, anhte dagam dala de bai rai sai. Israela masha ni zawn jang, Mawshe tara jaw ai, dai hte hprai sai kaw na gaw, dai gaw dagam dala de. Dai ni anhte, Chyum Laika masat laban hten hta e kalang bai myit dum lu na matu re. Ya dai ni, nanhte tsawra ai Jinghpaw hpunau ni hta e, sasana shang ai 50 ning hpring ai kabu gara ja Jubli zuphpawng kaba hta e, nanhte dai ni chyoi pra ai Chyum Laika ap ya na hpyi myit dai hte maren, ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum Laika hpe nanhte a matu ap ya nga nngai law. Ndai mungkan ni hta e, ya yang shinggyim masha yawng amyu gaw mun 12000 nga ai hta na, amyu 480 ni gaw Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum Laika ni lu la sai rai. Nanhte Jinghpaw ni mung, ya kaw na gaw chyoi pra ai Chyum Laika lu la ai amyu sha byin tai manit sai law. Nanhte ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum Laika hpe hkap la nhtawm, hkan sa madat mara nga yang gaw, ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum Laika hta rawng ai hte maren, Karai Kasang kaw na tsawra matsan dum ai chyeju, htani htana n htum n wai ai asak wenyi, sutgan, hpaji byeng-ya lam hte, nanhte ya yang kaji kadun, n chye n chyang, n kung n hpan, matsan yan rai, n dat n leng ai amyu rai tim, ya htawm hpang de gaw, nanhte galu kaba mayat maya, gumja gumhkra, law hkam wa, sut su nga mai chye chyang kunghpan, gumring gumrat, sumnung shingdi tengman kangka, sadi sahka, n-yen marai, share shagan magrau brang let, masha law law ni hpe lam chye woi awn ai amyu byin tai wa manit dai law. Yehowa Karai Kasang a Kasha, Madu Yesu Hkristu hte chyoi pra ai Wenyi gaw, nanhte hpe makawp maga, mada mara shaman ai hte, ngwipyaw shangun nga myit ga law. Shi a myi man nhtoi nanhte hpe tutnawng e jahtoi ya myit ga law, nga na, Sara Hanson gaw, ndai chyoi pra ai Chyum Laika hpe ga gale ngut ai hpang, ap ya re. Dai ten gaw, ja za 50 ning Jubili poi lamang chyeju shakawn hpawng galaw ai ten rai nga ai. Rai gaw, ya 2027 hta 100 ning, Chyum laika hpe hkam la nna 100 ning aten mung du wa sa na re, anhte dep sa na re. Ya ndai gaw, shaman ga tsun ai hte maren, ndai Chyum laika hte n rai yang, dai ni Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, sut su nga mai lam hkum tsun, lam shagu hta naw hpang hkrat nga na re, nga i. Ndai Chyum laika hpe kau da ai shani, ndai hte asak n hkrung ai shani, anhte gaw mi na karing karang sha sazai, masha jahpan n shang ai amyu de bai kayin mat sa na re. Dai gaw, ndai gaw, Kawa anhte hpe shaman ga tsun da lam rai sai, ngu na, Chyum laika masat, laban laten hta e, ja za ginjaw kaw na shagun ai, ndai kaw na ahkyak ai lam hpe karang jan ya re. Ya anhte, dai ni na, Chyum laika masat laban aten hta e, Karai Kasang a mungga laika buk kata kaw na, mungga npawt nhpang rai nga ai. Mungga npawt nhpang langai hpe mahta na n-gun la ga, ngu na, ga sawm yu ai. Dai gaw, Eden sun na Karai a mungga, shawng ningshawng na shinggyim masha yan hpe Karai Kasang jaw ai shi a mungga madung ndai gaw, dai ni anhte asak hkrung lam a matu, galoi mung myit dum let hkawm sa na matu, anhte hpe matsun da ai re. Eden sun na Karai a mungga. Dai ni na mungkan masa lam ni gaw, galu kaba lam technology amyu myu hte sa mat wa ai, anhte chye nga ai, ya gaw, ganghkau de maden mat wa ai, maga de. Technology gaw dai maga de shachyut mat ai hte maren, shinggyim nga pra lam mung grau grau na, dam lada maga de shingnang mat ai shaloi gaw, dai ni shinggyim nhpawng gaw, kaja wa hpan da Karai Kasang a mahkyen shi hpa baw hpe anhte hpe matsun da ai ngu tsan mat wa ai, aten mung rai nga ai. Rai yang, Eden sun hta Karai Kasang jaw ai mungga madung hpe anhte kalang bai madat nna shat lai lai n-gun la ga. Ningpawt Ninghpang daw kaba 2, kaji 15 kaw na 17 hta rawng ai hpe hti na re. Shaloi Yehowa Karai Kasang gaw dai masha hpe woi la nna, Eden sun hpe yu lajang na hte sin nga na matu tawn da wu ai. Yehowa Karai Kasang dai masha hpe dai sun hta tu ai hpun yawng mayawng hta na kaja wa nang sha lu na ndai. Rai timung, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka shangun ai hpun hta na chyawm gaw, nang n sha lu na ndai. Kaning rai nme law, dai hpun hta na sha ai nhtoi hta nang teng teng si lu na ndai, ngu nna hkang da wu ai. Ndai gaw, shinggyim masha hpe hpan da ngut ai hpang, nambat langai shawng ningpawt, Karai Kasang jaw ai mungga madung rai sai. Rai gaw, shinggyim masha hpe hpan da ai a yaw shada lam hpa baw re ai ngu na gaw, azim yang mu sai. Ndai mungkan hpe shi a gawng malai hku na up madu na matu. Shaloi gaw, shinggyim masha ni ya anhte chyum mungga hpe atsawm sha n hkawn hkrang ai majaw, nkau mi gaw tinggyeng myit machyu ai majaw, hpa baw byin wa ai. Mungkan ga na hpan da arai ni hte she, gumnya na dai masa hku she asak hkrung wa, ga shadawn ya dai ni anhte jawng kaw ma ni hpe jawng lung shangun ai shaloi, sharin taw nga American education gaw anhte nga lu ai, chye lu ai. Right hpe base galaw sa wa shaloi gaw, hpa baw byin wa i nga ai. Ma ni gaw, ga shadawn, dai ma wa gaw, ngai gaw masha n re ai, shi na shi hkam la ai, ngai gaw u she re nga yang, u hku, dai shi rai re ai, shi hkam la mayu hte maren, shi hpe respect jaw na, shi hpe chye na ai. Ngai gwi she re nga na, dai sat hku na, shi hkam la yang, dai hku na, Anhte gaw chye na ya ra ai, sharin matsun ai madang de du taw nga sai. Anhte gaw buga de pyi dai madang n du shi. Ndai gaw, dai ram du hkra, open society nga na, galaw mat wa ai. Dai majaw, chyum mungga hta e Karai Kasang anhte hpe Eden sum kaw tsun da gaw, mungkan hpe up madu na, hpan da mahkra hpe up madu na matu rai timung, shinggyim masha ni a chye chyang ai lam, shinggyim masa lam hku na rai mat wa shaloi gaw, n re ai maga de grau na shanang mat ai. Bai na, mungdan ni shada shinggyawng hkat ai, ya anhte mung lu hte maren, n shadu da ai majan kaba ni, Russia, Ukraine nga i byin taw nga, ndai anhte a makau hku byin na mabyin na ni gaw, dai ni mungga madung hte e anhte tsan ai majaw byin ai lam re ngu hpe mu lu ai. Rai yang, ndai gaw ahkyak ai tsun yu ai gaw, hpa baw i nga ai. Karai Kasang jaw ai mungga, shawng kaw na mungga gaw lam kaba langai tsun da ai. Dai gaw hpa baw i nga, sun ka-ang na hpun, dai na namsik lusha nga. Daw kaba 2 kaji 2 kaw na hti yang anhte mu lu. Ka-ang kaw na hpun nga. Dai ka-ang kaw na hpun gaw hpa baw ta nga yang, langai mi gaw machye machyang hte seng ai. Trees of knowledge nga ai, machye machyang hte seng ai. Lahkawng ngu na gaw asak hpun, trees of life. Ndai lahkawng hte seng di na, Karai Kasang gaw aja awa shaleng ginhtim da ai hpe mu lu ai. Rai gaw, manghkang gaw shawng na shinggyim masha yin gaw, machye machyang hte seng ai hpun kaw na namsi hpe sha kau sai. Ndai namsi hpe sha di na byin wa ai yubak hpa lam ni gaw, nambat lahkawng gaw dai byin wa, matut na byin wa gaw nambat lahkawng, nambat langai gaw, ahkyak ai gaw hpa baw ta, hkum sha ngu ai mungga dai hpe tawt lai gaw, n mada dai sha tawt lai gaw, dai gaw, nambat langai gaw, hkrat sum ai lam a npawt kaba rai mat sai. Dai majaw, dai ni madat mara ai lam hpe law law, chyum mungga gaw tsun ai, sharin ai lam ngu, na nnu yan wa hpe hkungga lara ra di u, madat u ngu, hpan da Karai Kasang a mungga hpe madat hkan sa asak hkrung chye na matu shadum ai lam re. Nang gaw ya, ndai gaw e, machye machyang hte seng nna shinggyim masha gaw, ndai hpe tawt lai ai, sha kau shaloi gaw, dai ni shinggyim wuhpawng gaw, shinggyim masha madu dat ai, machye machyang lam hte shanang ai, Karai Kasang a jahpaw jahprang ai hpaji machye machyang lam n rai mat ai. Dai majaw shinggyim masha ni gaw chye magang n hkru n shawp ai hte jahten shaza maga de du mat wa. Lai wa sai ten hta anhte chye ai nuclear madang du hkra galaw shapraw wa. Masha kaji kajaw si han ai law law si gaw shinggyim masha galaw shapraw wa. Ya dai hta grau ai ziwa latnat wa i anhte tsun tsun ai biochemical lang lang ni bai shale wa. Dai majaw anhte lai wa sai ten hta COVID ni hkrum sai. Ndai COVID ni hpa ni gaw, ngai gaw galoi mung chyum masa hku na nga gaw hkai la. Ndai gaw intro re. Intro sha naw de, ya dai hta grau ai gaw du wa na, anhte 6 feet distance gaw sha naw rai shi ai. Ndai sinna mungkan kaw na kayat ai sumla hkrung ni ya tsawmra law sa. Anhte nkau mi mu ai gaw zombie sumla hkrung ni anhte mu ai. Rai timung, dai zombie sumla sha pyi n rai sai, ya shanhte madun taw nga. Hpa baw madun ai i nga, pyi n mai mung nhtoi ai. Lachyum gaw, Chyum laika gaw shaleng da mahkra gaw Karai Kasang hte seng ai wa nhtoi re. Nhtoi hpe n mai mu ai, nhtoi hpe mu ai hte masha si wa, myi bat na hkawm ai sumla hkrung ni grai re wa. Hollywood kaw na le ai sha n re, oh, Europe mungdan hkan na shapraw ai sumla hkrung ni hkan mung, ndai wa shanhte tak na sha n rai sai. Ziwa, biochemical a effect ni byin wa sa na ngu hpe, tau hkau na tsun da ai. Dai gaw hpa majaw ta, shawng na Eden sum na Karai Kasang a mungga hpe tawt lai kau ai. Machye machyang hte seng ai hpe sha kau ai. Karai Kasang jahpaw jahprang ya, jaw ya ai hpe n la ai. dat ai sha, sha kau ai a akyu re. Ya dai ni anhte kanu kawa ni, galoi mung anhte mung dum ra na re. Ndai galu kaba mungdan ngu ai, mungkan ga na, nna anhte sawn ai. Galu kaba mungdan ngu ai ni a America zawn re sinna mungkan. Ndai gaw anhte a kashu kasha ni hpe shachye shachyang taw nga ai. Ning rai ten hta, anhte ndai Karai a mungga madung hpe dum ra ai. Shinggyim masha ni gin shalat ai hpaji gade chye wa timung, dai anhte a matu madu hpa rawng n re ngu hpe, galoi mung dum ra mu re. Ndai gaw, anhte a matu hkrit tsang hpa maga de grai man yawng ai hpe, anhte dum ra ai. Ndai zawn re anhte hkaja lu timung, Karai Kasang a jahpaw jahprang ai hpaji lam hte n mai tsan ai. Dai majaw, Israela masha ni ya dai ni gaw, ndai Ju ni nga i, Israel masha ni, gade mi science nga hpa nga, hpungtang hpaji hpa ni, mungkan a hpaji gade hkyik ai mi, shanhte hkaja yang hkaja. Shanhte na tara jawng synagogue ngu ai, dai ni anhte na nawku jawng, nawku hpung hpa sha ai. Dai gaw, yawng hkra, Karai Kasang a mungga tara hpe yawng hkaja ai. Ma de sha mungga kaba ni hkra, dai hte n mai tat ai. Karai Kasang a mungga hte n mai tat ai. Tat ai shani chye wa lam mahkra gaw, hkrit tsang hpa re ngu hkrum laika gaw tsun da chyalu ai. Dai ni anhte asak hkrung lam hta mung, kalang bai ndai hpe myit dum lu na matu re. Rai yang, lahkawng ngu na gaw, asak hpun rai sai. Machye machyang hte seng ai hpun na namsi hpe sha kau sai majaw, asak galu gaw n mai sai. Dai majaw, lungwan man Karai Kasang gaw, n gaw n wai myit dai daw n gaw ai, ndai yang anhte n loi ai. Asak hte galu taw nga yang gaw, tsawmra mi myit dat yu yang gaw n loi ai, tsin yam kata gaw asak galu taw na wa. Karai Kasang a chyeju a majaw asak kadun ngu yang, chyeju kaba pyi ai. Machyi makaw n nga de, lawang hpa matai nga ye. Machyi ga ai chyawm gaw, grai pyaw ai zawn na gaw nga na ye, rai timung, kadai mung shawng ai hte hpang ai ngu sha nga ai majaw, kadai ma gaw n lawt ai ye. Rai wa, Karai Kasang asak limit galaw ai ye. Dai gaw shi a grace re. Chyum laika gaw, n mai sai, nga ndai ni. Anhte htan da garai wa, rai n jahpaw jahprang shi yang, ndai ni shawng chyau lachyam, shanhte shawng, tinang myit machu na rai masai, n mai sai, rai wa, n re de, sa wa sai. Anhte chyum laika gaw yu shaloi, adan leng yang mu, shinggyim masha a asak gaw, 600 jan ai. Ya dai ni anhte shinggyim ndai ban prat gaw, anhte gaw 100 ning du ai hpe grai shagrau ai i, asak ai galu law nga i, mungkan hku na gaw jaw ai zawn zawn gaw rai nga, rai timung, chyum mungga hku na gaw n jaw. Chyum mungga gaw dai 100 ning hkrung ai hpe asak galu nga n tsun ai i, 200 ning lam hpe japan n bang. Chyum laika gaw, Adam a asak gaw 603 ning na. Dai lapran gaw, Adam kaw na, anhte chye, matut na na gaw, Enok ni hpa ni du hkra, anhte chye, asak gaw 600 woi la hpung ai ni, mahkra de na, Noa du hkra. 600 ngai Noa na asak pyi, 600 jan naw ai. Adam hta dai ni naw shawn ai. 610 jan kun naw ai. Ya ma dai lapran na hpe yu dat yu yang, yawng 600 jan rai ai. Dai gaw, hkying mi grup yin ngu mai tsun ai. Dai majaw Shakawn Kungdawn sara wa gaw, hkying mi, Yehowa e nhtoi lani mi gaw, anhte shinggyim masha shaning 1000 hte bung ai, nga tsun ai hpe yu yang gaw, anhte gaw lani mi, Karai Kasang a lani mi hkrung na ahkang gaw nga da ai hku rai nga, moi mungga madung shaloi. Timung, anhte na anhte kachyawn nna, shinggyim masha ni gaw, machye machyang hpe nau chye mayu nna, nau myi hkaw mayu majaw, sha gaw, madat ai sha sha gaw majaw, hpa baw byin mat ai, asak hpe kadun wa yang, n kadun yang gaw, n mat ai. Dai majaw, dai ni mungkan gaw, ndai lahkawng lapran gaw, galoi mung anhte shinggyim asak hkrung lam hpe hkawm taw ai. Machye machyang hte asak ndai lahkawng. Ndai machye machyang hte tsawmra mi re wa yang ndai asak maga de, anhte sumla hpung hkan pyi naw mu, asak galu tsi tam ai nga i, asak galu mayu wa, ndai lahkawng lapran kaw sha anhte shamwi taw ai, ni na Karai Kasang gaw dai hku lajang da salu. Dai majaw, ndai asak hkrung ai mungga ngu na i, ndai Chyum laika hpe anhte hkam la shaloi, Madu Yesu Hkristu du sa wa ai mung, asak a matu re. Anhte shamat kau sai, htani htana asak hpe bai lu la na matu, Yesu du sa wa ai. Dai ni anhte Yesu du sa lam hpe, nkau mi ga san san ai n nga ai. Yesu gaw hpa majaw du sa ra, hpa majaw wudang ntsa si hkam ai. Lachyum gaw, mi Karai Kasang shinggyim masha de seng nna, mungga npawt original mungga rai nga. Ningpawt, mungga ningpawt kaw na Karai Kasang gaw asak hte seng tina, dai gaw tawn da sai, machye machyang hte seng na tawn da sai. Dai majaw, myit sha anhte shawng e hti ai Sara wa Ula Hansen a shaman ga gaw anhte na lu na re. Ndai Karai Kasang a mungga gaw hpa baw hpe shabyin ai. Shinggyim asak hkrung lam mahkra hta ra ai jahkum ya asak hte seng ai, machye machyang hte seng ai, mahkra hpe shakup tsup ya perfect byin dik ai. Karai Kasang a mungga laika re nga na anhte hpe shaman ga hte shachyen ap da ya ai. Yesu du sa mung, dai htani htana asak bai du da na matu re, mi Karai Kasang jaw da sai hpe shamat kau ai, anhte ni, shinggyim masha ni hpe lu la na matu, ndai hpe lajang ya re. Dan jaw, tsawra ai hpunau ni, dai ni, Chyum laika masat nhtoi hta e, Karai Kasang a mungga hte seng di na, hpa majaw grai ahkyak ai, ngu hpe anhte bai, ndai hpe bai myit aru yu wa shaloi, ningpawt mungga hpe anhte n mai malap ai. Adam Ewa shut lai wa ai zawn, anhte bai n mai kahtap shut ai. Karai Kasang gaw anhte hpe machye machyang shi jahpaw jahprang ai shaloi, chye chyang shangun mayu ai. Asak galu ai asak lam hte seng na, shi jaw ya shaloi, htani htana asak lam hta e nga lu na matu shi ra ai. Ya dai ni anhte Karai Kasang a mungga hku na asak hkrung ai shaloi, nkau mi gaw kaga shachyaw la ai lam gaw, rai timung, dai mungga hte hkrak tup asak hkrung ai ni gaw, kaning re ai, tsingdu sha mi sha tim hku naw, tsi tai ai, dai mungga majaw, Karai Kasang a mungga majaw. N hkam kaja ai ni, dai Karai Kasang a mungga hte tsi ai. Ya nkau mi n kam ai, n kam ai daw gaw, tinang n kam ai ni na daw. Shinggyim masha ngu hpe hpan hpang, hpan da ai kaw na Karai Kasang a original mungga de chyu. Mungga de hkrung ai ni gaw, sulu nga mai galu kaba ai ngu sha anhte dai hte. Ya machye machyang knowledge hte seng ai daw. Rai timung, asak hte seng ai daw hku ngai mung, ndai mungga sha. Machye makaw, kaning re, sara wunli pyi n mai tsi ai nga, Karai Kasang a mungga hte tsi tsi ai. Karai Kasang hte htinglu htinglai, Karai Kasang hte asak hkrung ai, hkam kaja lam ni grai hkrak, machyi makaw ana ni, kalang ta ung hkwa nga na la kau ya ndai, dai mungga nan gaw asak re majaw, shinggyim masha a asak, ndai mungga, anhte gaw galoi mung ndai hte hkrung ai shaloi, ndai n-gun chyeju lam ni hpe hkam la lu ai, n mai malap ai ngu ga i, ani gala la anhte chyum mungga hte seng na, sara ni tara hkaw ai shaloi, tsun ai shaloi sha mungga pru ai ngu chye na ai. Ahkyak gaw ndai mungga ni ka bu ndai na ai sa. Ndai hpe anhte hti matsing ai, anhte hti ai gaw, Chyum jawng lung yang hte chye na ai, Chyum jawng lung ai, anhte Chyum jawng shaning kaba lung ting, ndai hpe ngai gaw yawng chye na sai gaw, kadai n nga, kadai professor kaba ma n nga, ngai ndai Chyum laika hpe yawng chye na sai gaw n nga. Chyum laika gaw e, Mawshe tara Karai Kasang jaw ai mungga yawng hpe, akre akrai yawng hpe chye ai, bai hak lu ai ngu ai, tsun ai Hparishe ni, dai ni hpe Yesu gaw wuhtum amyu hte nga sai, chyoi n shang, Karai Kasang a mungga mahkra hkawng hkrang ai chye ngu htum n nga, galoi she chye ta? Dai masha wa hpe chyoi pra ai wenyi hku na Karai Kasang jahpaw jahprang ai shaloi, shachye shajang ai shaloi chye, dai sha she madung re. Ya anhte ni, Chyum hpaji hkaja, sara ni tsun ai hpa ni myit yu na lam ni hkrai re ai. Rai timung, dai teng ai n rai sha, masha shada sharing she, dai teng ai n rai. Dai kata kaw na, Chyoi pra ai Wenyi tinang hpe, ndai hpe wa nang, ndai hku chye na u yaw, ngu ai, dai hpe la, dai hkawn ra. Dai hpe hkawn wa shaloi she, aw, tinang asak hkrung na matu ndai hku rai nga ai, ndai mungga, Karai Kasang a mungga. Ya ndai hpung sha ni, Chyum laika hti, chyum chyawm n lung ra. Kaw laika ni hpa ni hti na, ndai hpe chye na n shakut ra. Chyum laika hpe kamsham let hti ai hte, dai gaw asak lam de tai masai. Dai hti ai hte, tinang hti re she, Karai Kasang gaw dai hpe jahkawn let ai she, tinang a hkumhkrang gaw sai kaw du hkra, sai kaw du hkra pyi dai shang mat ai. Karai Kasang a mungga dai asak dai gaw sai kaw shang mat wa. Karai Kasang a mungga dai gaw machye machyang knowledge sai kaw shang mat wa. Mi tinang chyip nga hparan n lu ai manghkang ni wa dai san nga na lu hparan mat ai. Ngai chyawm gaw, mahkrum dup lam ni hku na ya, sakse hkam lu hku na nga, hkrum ga majaw ni, nang kaw matsun dan ga na sai n jan. Nambat langai chyum jawng lu ai shaloi na, jawng ngut wa na aten, laika ka kashawt kau dat ai. Ngai chye hku ka majaw sara wa n hkap la majaw, jawng n lu yu na hku rai mat ai. Yang, mali manga ning jawng lung shakut da ai, hkaja da ai, wa dai gaw yawng ngu kaw ga rai mat ai, wa sa. Shaloi gaw, anhte myit yu saga ye, gade kahpra kajawng na ngu, ga ngai gaw, ngut sai ga rai sa, grai myit htum mat ai shaloi. Gaw, dai jawm san nawku htingnu i, anhte chyum jaw wa na, kyu hpyi gawk ngu nga. Dai shaloi gaw, anhte chyum jaw wa gaw, gara hku jahkrit ai nga ni, dai jahkrit ai ni pyi bawnu gaw lu lawm mat sai. Hpa nga n nga ni, ngai hte myit seng mat sai, dai kyu hpyi gawk ya a sik nga gaw, ngai hkrai sha, dai gaw ni yan shang, hpa sha ting pyi n shang, ndai kaw na n hkrat, mungkan ga ntsa, ngai gaw hkrum ga, aya ta ngu, namchyim ngu, hpa n nga. Ngai dai hkala wa dai hte, manang ni hkaw soi woi sha ting hkaw soi mung n mung mat sai. Ngai nang hkrum ga, hpa yoga ana mung n nga, namchyim mung n nga, grai myit htum mat ai shaloi. Dai gaw, kyu hpyi gawk kaw sa nna, Karai Kasang a mungga hpe hkaw na, hti n-gun la, yu mu n lu yu mat sai. Dai gaw, ngai atsawm sha, yupmang pyi n mu sha lu yu la, a yupmang na n mu e, sim nga gaw, mungga hti kyu hpyi, langai mi jasu dat ai zawn ngai e, hprang nga dat ai shaloi, asan, amyit mung asan nga, ndai de mung asan nga na, mi na, mi na, worry tsang ai myit ni yawng nga, yawng nga ma na, nnan kaw na n-gun bai lu la, ngai hpa baw galaw ra ai ngu hpe, lama ma idea bai lu nga ai. Shaloi gaw, ngai ngut hkra ka na re, ngu ai. Myit n-gun nnan lu la na, ngai hpe karum ya na masha hte pa hkrum mat ai. Dai gaw shata mi jan laman gaw jawng shangut na, sakse nga ai. Tsun yu gaw, Karai Kasang gaw anhte a asak hte machye machyang lam ma, mi kaw na ndai mungga hte shachyu da ya ai. Mungga, chyum mungga hpe, chyum laika hpe n madat ai, n hti ai, grau na gaw tinang ndai asak chyum laika hpe hti ai. Shani shagu chyum laika hti ra ai nga, sara ni hpungtau ni gaw bai hti wa, manghkang gaw dai nga, hpung sha ni hpung na sara ni mung, dai kyin mat wa na, anhte mung shadum na ra ai nga, sara ni hpungtau ni grau n hti wa, kaga lam ni law wa i, ya gaw hpung sha ni mung n hti yang, hkam ja lam n kaja wa na, sulu ngam ai lam machye machyang wa limit byin mat na, knowledge ni masha lajang da ram sha chye mat na, Karai Kasang kaw na n lu sai. Lam shagu gaw hkam hkrat na. Dai majaw dai ni chyum laika, ndai gaw Karai Kasang a mungga, ndai ngu gaw, anhte a hpung hkrang hkam kaja lam sha gaw, machye machyang lam ma hkra, ndai kaw Karai Kasang jaw da shangun ai. Ndai hte tsan ai masha shagu, amyu shagu gaw, hten mat na, run mat na, gade hkyik ai rai timung, hten mat na. Dan gaw, Chyum laika masat maban gaw, dai ni anhte hpa majaw galaw ai. Ni Eden sum kaw Karai Kasang jaw da ai, lu hkyet da ai, ndai kaw yawng nga chyu lu rai sai. Lahkawng ngu na, Chyum laika, Esaia 99, 13 ngu na 14 hpe hti na le. Ndai amyu gaw tinang a n-gup hte ngai hpang de sit sa nna, nten hte ngai hpe hkungga lara ma timung, myit masin gaw ngai hte tsan gang nna, ngai hpe hkrit hkungga ai lam masha sharin ya ai, hkang da ai ga sha rai nga ai majaw, myihtoi Esaia ten na Israela masha ni, masha ni matsun ai hta hkan na Karai Kasang hpang de sit sa majaw, Karai Kasang n ra, myit masin ndai fully n re, 100% n re jang, masha tsun tim na, masha myi man hku na, i, anhte nawku sa mung social gathering zawn rai na sa shagu, Karai Kasang n ra. Dai zawn e galaw ni hpe hpa baw ta, kaji 14 yu u, ndai amyu a ka-ang e ngai mauhpa amu galaw nna, kaja wa mauhpa amu hte lamik kumla shachyen na nngai. Shanhte a hpaji rawng ai ni a hpaji byeng-ya hten mat nna, shanhte a myit su ai ni a nyan makoi mat ai hkrum na ra ai, nga na Madu Yehowa tsun ai. Nanhte ya anhte kaw nga lu nga ai, knowledge law, machye machyang law, nga manga mahkra Karai Kasang dawng na gaw dan, limit galaw a nga sai. Asan sha na gaw tsun da ai. Dai majaw jahtum na, Yawhan 14:6 gaw, anhte galoi mung jet masing ai. Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga ai. Ngai hta na n rai yang, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Hkumhkrang hku na mungga, Karai Kasang a mungga gaw Madu Yesu Hkristu rai sai. Kaga shajan n nga, kaga Gotama hpa hpa n nga. Laika hku na gaw, mungkan ga ntsa laika hku hpang ndai rai sai. Ndai gaw, dai ni Jinghpaw amyu sha ni a matu, Karai Kasang jaw da ai mungga, laika majing rai sai. Ndai hpe n hti ai, n hkaja ai, n hkan sa ai hku na gaw, Karai Kasang hte myit tsan sai. Anhte nan mung, hkrit jaw ai wa de rai na re, dai majaw, tsawra ai hpunau ni, Chyum laika masat maban nhtoi gaw, dai ni anhte htani htana asak hkrung lam a matu, langai sha re ai lam rai nga ai, mungga laika, Chyum laika le, Karai Kasang a mungga le, Eden sum hta anhte hpe n htet da, Karai Kasang a mungga hpe kalang bai, dum di na hkan nang hkan sa ga, ngu na mungga.